Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, дьөрү бүгүн биһиги Нам улууһун Граб биэригэр кэлэн турабыт. Манна буоллаҕына Нам колледжын мастерскойа баар. Онтон манна тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар технолог идэлээх маастарынан үлэлиир Дмитрий Аргунов. Олорон. Дима, оттон эн маны таһынан өссө предпринимательгин, ол курдук быыппа оҥорон атыылыыгын, онон билигин дьэ бу мастерской базатыгар саҥа Намская диэн ааптарскай холбоһуҥ олорон тахса. Да, бу буквально бу бэһэ барыта тугахтаата, аналиһа барыта өр кэм оҥоһуллар. Барытын бирибиркини барытын ааһан аатын сүктэ диэххэ сөп. Намская диэн ааттаатыбыт. Полукопченая колбаса Намская диэн. Бэйэбит айан таһаарбыппыт, бэйэбит рецептурабытынан. Бу хака дьонугар, хакам дьонугар били аһыы аһы аһыы буотах, дьиҥнээх эттэн, туох даҕаны буккааһа оһох, консервана оһох. Бу буквально маҕаһыынтан бартан специя ыллыҥ, ол онтон дьоҥорон таһаарабыт. Оҕурууҥу оннук маннык порошок, ити туохтары, фосфаттары тугу даҕаны буккуйбаппыт. Дьэрэ, ол курдук билигин халбаһыбыт буста диэххэ наада. Буһан каптис буолан тахсар, уонна бутураллар дьэ. Онон дьэ, халбаһыы боруобалыыр тэскэтик эстибит Маннааҕы местный эт буолаа дии, олохтоох эт буолаа дии. Аа, тугун буоллаҕына местный эттэн эмиэ оҥоробут. А так били үөрэтэрдэр кыйыптыгар привязной эттэн оҥорооччубут. Бу хайаан аҕалырбытыгар бу хаҥа докумуоннанна. Билигин буоллаҕына уже местный эттэн оҥорорбут арый сыаната үрдүк буолан биэрэр. Олата нам этэ да? Эбэтэр хаттан баҕарар? Хаттан баҕар ылыппытын тутан. Билигин бу данный момент перевязной эттэн оҥоробут. Уонна кини буоллаҕына состава диэн аҥара сибинньэ этэ, аҥара говядина. Уна аҕаллабат да. Уонна били дьоннор үксүлэрэ аһары били сыалааҕын сөбүлээбэттэр, полукопченый өттүгэр аһары буруолааҕын эмиэ сөбүлээбэттэр. Ну, хака киһитэ натуральный бытан били эти этинэн, но били буһарыллыбыт үчүгэй бу бэйэтин тугунан да халбай халбай курдук. Буруолан көрө да? Буруолан ба. Намыскай диэн аттаах халбаһы төһө үчүгэйбитин билигин да боруобалаан көрөбүт. Оннуттан манна быыппах оҥорон таһаараллар. Быыппах якутская продукция диэн. Онно Дмитрий буоллаҕына куораттарга бу быыппахтарын эмиэ тиэрдэр куорат маҕаһыыннарыгар. Этэ элбэх диэ. Бу барыта олох эт сылдьар. Мин туох даҕаны буккааһа оһох. Ууһута. Бу олох тыын эмиэ туспа туохтаах, ароматтаах. Это олох киһи муннугар биэри үчүгэй бааһыт кэлэр. Боруолаан көрөбүт. Быдан туохха прилавокка тыланардаах быдан атын амтаннаах уонна этэ элбэҕэ биллэр үһү. Аһаҕай. Ото бу бырайыагы токуйдаабытын ырааттаҕа дии. Бу бэйэм үлэлээн бу эрдэ студенныы сылдьаммын курсовойдары, рефераттары уһуруйаҕым ба. Ол олороммун токуйдаан көрөҕүм бу. Хака иһэригэр аналлаах киһи бэйэтин киэнэ оҥоруо эбитэ дуу диэн токуйдуум ба. Ону өр кэмнэргэ манна үлэҕэ ананан кэлэрбэр 2009 сылга кэлбитим. Манна бастакы бойня арыллыбыта. Тэһэбиэскэ былаас кэнниттэн ыһыллыбытын кэннэ хаҥа оҥоһулунна манна Нам улууһугар. Ол онно миссер-хостон ананан кэлбитим. Ол ананан кэлэн бараммын манна тэрилтэ тэриллэн хаҥа үлэлээн истэҕин онно сыах тэрийэн били проект иин оҥорсон испиппит. Онтон хомойуох иһин тэрилтэбит туохтаан хаалбыта, банкроттаабыта. Онтон ол баҕа санаам иһин бир били тугун армин 5 сыл үөрэммиппинин тугу эрэ оҥоруохтаахпын диэн баҕа санаам баар этэ буоллаа Атын да ол үлэбиттэн тохтоон баран атын сфера онно-манна бэйэбин Холонон көрбүтүм, специалистаан да көрбүтүм, таксилаан да көрбүтүм, чэ барытын ону гынан көрөмүн. Мин 5 сыл үлэлээбитим, тугар оҥорукпун наада диэммин, ушу мантайбын дьарыктаныам диэммин производствобун хаҕалаан барбытым. Хаҕалыырбар ол дьиэбин туттубутум, ол тугунан программанан киисэбин. Минсельхоз нөҥүөтүнэн эмиэ специалистэргэ диэн туох программа баар дии. Онон дьиэбин туттан бараммын, ол дьиэбин под залог биэрэн тураммын туохтан фонд предпринимательствоттан кредит ылбытым. Кредит ылан бараммын, загранпаспорт оҥортутан бараммын, Кытайтан бараммын, еще оборудование талан ылыахпын баҕарбытым. Онно ровно пандемия буолан хаалар, пандемияга оҕустараммыт олора алар буллаам дьэ. Ону кредиккэ янаалым, онтон тугу эрэ иһин хаҕалыахпын наада буоллаа дии. Онон манан администрацияттан справка ылан хайаан киирэ, аны били запрет этэ дии. Онно мана барбаккын кэлбэккин. Ону тугар оҥоруохпун наада буоллаа дии. Аны улахан оҕустарыы буолбута. Оннук үлэлээн, хамнаан-хамнаан бараммын, дьэ пандемия тохтоото, хайаата быырпахпын оҥорон уже тарҕатан хаҕалаатым. Ол быыһар халбаһыыбын эмиэ оҥоро сылдьабын. Уонна ол эппинэн дьарыктанаарым көпчүөнаһынан хайыахпын миэ оһоҕум суох этэ буоллаа дьэ бастыы бириэмэ. Ону урун бэйэм кэбээйи буоларбын быһыытынан кэбээйи балыга баныктаһа атыылыы сылдьаммын биир хаһаайыстыбаны кытта билсибитим. Туохха крестьянскай рынокка ИП Герасимов диэн Алексей Петрович Мунтаар төрүттээх туга киһитэ кинини кытта единомышленниктар буола ааллыбыт кини сыаҕыгар ровно тиийэ сырыттым этин сыаҕа аны тиийэн баран көрдүм оһох турар термокамера уонна бэйэтэ вакуумный упаковщиктаах оҥоһуллубут билэм сыах кини хаҥа үлэлээн эрэр эбит эрдэ арендаҕа биэрэ сылдьыбыт эбит сыаҕын бэйэтэ үлэлээн эрэр ону бу аппарат үлэлиирин билбэппин диир буоллаа дии аны ол киирбит өйбүттэн көппөтө биир ол пандемия бүтэн хайаабытын кэннэтэ дуу ол иннинэтэ дуу Зонну ырыттым Алексей Петровичка. Алексей Петрович көрсүөххэ наада кэлэ сылдьабын да диэтим. Да кэлэ сырыт диэтэ булла. Тиийдим утары көрсөн олороммут кэпсэттибит. Мин маннык гыныахпын, маннык былааннаахпын, маннык хайыахпын баҕарабын, бэйэм халбаһы оҥоруохпун баҕарабын, көпчөнү оҥоруохпун баҕарабын. Давай тэҥ-тэҥҥэ үлэлэһиэххэ көҥүллээ диибин ба. Мин технологтар миэхэ уонна бэйэм аспын эмиэ оҥорон ылыам диэм. Мин оборудованием в данный момент туох эрэ кыракыйдар распиловкалар туохтар бааллар диибин буллаа дьэ. Хөбүлэстэ, миэхэ утары барда. Тэҥҥэ илии тутуһан бараммыт оҥорон хаҕалаатыбыт. Убаһа этин коптии гынныбыт, хэттэ убаһаны патеризация ылан бараммыт, боруобалаан таһаараммыт, хатаатыбыт. Оннук уже табыллан таҕыста, хаҥалаһына онно-манан атылаатыбыт. Кини үчүгэй да бэйэтэ бэйэ аһа диэн туохтаах, билигин кини бренде оннук буолар да. Гагаринскай округка киоскалаах маҕаһыыннаах. Ол онно же атылыыр этибит. Ол иһинтэн реализация били төһө мыдьыбат этэ. Наар били хайдары оҥорон таһаарарбар, тугу хайыырбар били безотходный оҥорукпун наада буолла дии. Убаһаны ылабын барытын уҥуохтары байдары барытын буһаран таһаарабын уонна онтон били пиву, квасу диэби курдук эмиэ били уҥуоҕуттан этин били барбатын хаалаабатын. Дьоҥҥо уҥуоҕа атлаабаккын ба. Оны этиттэн хулуйан ылан таһааран барытын себестоимоһын хуоттаан таһааран били минуска барбат курдук гына. Били эккин бир атлаһан лаҕан буллаа дьэ. Бэйэн киэнэ уотах бэйэм хаһайсыбыт суохпа. Оннук токкуйдан бараммыт табыллан таххыбыта. Биир көрүҥэ хатаатыбыт диэн буолбута. Тахаста да, то, конечно, аналиһа ааспат түгэннэр бааллар этэ. Ол аайы, конечно, хаччыҥ тугун хайыыр. Ол онно хайыы дьаммын аны анализ туттарыытыгар биир тэрилтэни булбутум, ветеринарнай лабораторияны. Виктория Викторовна диэн, сис диэн ол туохтары кытары үлэлэһэммин кинилэр өйөөннөр хата били полноценный сыананан наһаа ыппакка начинающий диэннэр өйөөбүттэрэ. Били за полцены анализпын ылаллар этэ, көмөлөһөр этэ өйөөн бу эдэр киһитэ кытаат диэн. Билигин даҕаны ону үлэлэһэ сылдьабыт. Билигин молодец диир, халбыһын табыллыбыт диир, эрдэ тугу табыллыбытын этэр этэ буоллаа дии. Амсайа мантыгын маннык, маннык тиийбэт, ону хайаа, маннык көннөр, ити өттүгүн үчүгэйдик көр диэн били быһаарар бу. Кини как никак ветеринар буллаа дии. Лаборатория тугар буллаа дии. Ол оннук дьэ үлэлээн хаҕалаатыбыт. Онтон ол кэттэн бэйэм оһох ылынаарыбын эккирэтиһэ сатыыбын, халбаһыы оҥорон таһаардым уонна тойоторбор амсатабын. Мин оҥорор бырааптаахпын, миэхэ субсидията көрүҥ, оһохто ылыахайыҥ диибин буллаа дии. Оһох ылылаан көмөлөһүҥ диибин бу. Ону эккирэтиһэ сылдьаммын үлэ миэстэтэ таххыбыт этэ улуус закааһынан туохха Намский техникумҥа маастарынан. Ол онно тиийэммин сэмээр ыйытан көрбүппүн, о, биһиэхэ наадалаах киһи дьарбиккин диэннэр директоры кытта көрүстүм, Ньургустан Михайловы кытары, Чойкову кытары. Ол биһиэхэ олох наадалаах киһи дьарбиккин, олор бэлэм оборудованиелаах. Биһи үөрэх арыйдыбыт, оборудованиебыт суох диэтэҕэ дии. Пока ала иликпит диэн. Нигынан ол завушпун кытта Оксана Евгеньевна кытта кэсэттим, аҕаламмын халбаһыыбын амсаттым, мин маннык производительбин диэммин уонна бырпахпын аҕалам саттаҕым диэ. Ону көрөн баран, илии тутустубут, үлэлиэхэйин диэн буолла. Е, помещение беребит, оҕолору үөрэтэҕин, хамнастанаҕын, ол таһынан бэйэм туоххана эмиэ дьарыктан диэн буолла. Ол оннук дальше бу оҕолорбун кытта, студеннарбын кытта хайаан бардаҕым дьэ. Үлэлээн. Студеннарым барыта кыргыттар этэ. Кыргыттары кытары бары били кыргыттар буолалар быстарын обаяниялара били үчүгэй буолла да. Аны кыргыттарбын кытары маннык специяны бартын куту-кутабыт били үөрэтэбит буолла. Биһа туох модуль бүтүгэр бааллар буолла. Ханнык специя, ханнык халбаһа кутуллуохтааҕын. Оннук үөрэтэн баран бараммыт специалны дөрбү сыттыы-сыттыыбыт били буккуйтаталаан бардыбыт. Ону буккуйан тэҥнээн көрө-көрө били үөрэтэн көрөн бу барар, бу барбат, бу хайдаҕай, маннык элбэҕи дьэ. Игин Ныр элбэх эти буорту гынан, туора гынаммыт ярмаркаларга такан атыылыр этибит Намҥа. Ону халбыһы хороор бырыбыһыллар уонна бу маннык курдук цельный буолбат буолла эде. Бутырыйан түһэн хаалар, влажная уох буолаалар, ардыгар били кураанах буолаалар, били бу маннык курдук сыста дьиба буолаалар. Арыйдыбыт спорт лото курдук сакыран тяһалар били тохпут. Фарш фарш фаршынан берески гина бар бытты. Ону киһи аҕар. Аны хайда хайда Эккиннэ хаанытан билбит Оттон ону нэһилиэнньэбит туохтааннар хата олох абыраатылар. Кинилэр өйдүүллэр бу. Начинающий туохпут диэннэр ылалар бэйэлэрин амсайан баран сүбэлэрин кэлэн эрэтэллэр этэ. Бу маннык бу мантыган маннык этэ, аастааҥы аһылыгын маннык этэ, урут маннык оҥороллор этэ диэн кырдьаҕастарын кэлэн сүбэ бабаны биэрэллэр буллаа дии. Онон дьахайын Тон кыдьаҕастартан били туохтарын наар уһаатыгын. Кинилэр урукку продукция хайдах этэй, урук хайда оҥороллор этэй, урук тугу-туга ордук киһи тугар барсар этэ дииллэр этэ. Оннук курдук хагалаан оннук өйөөннөр баран-баран чэ киisen-киisen ти 5 сыл 18 сылтан хагалаатаҕым дии ИПО тэринэн бараммын. Ол тэринэн барамын 5 сылча буолла. Бу бэйэбит халбаһыыбытын конкретно киирсибиппит үс сыл буолла. 5 сыл үлэ бу баҕа санаам маннык туолан бэйэтин ити паспорын ылла. Тулуур наада тулуур дьулуур. Оннук бу киһи баҕа санааҕын туолар буоллаххына ыһыктан биэримиэххин наада. Ыһылгын хоруккун хайаатын туруорунан даҕаны били охтон буста биэрбэккэ түһэ туруоххун наада. Конечно, тон эт сыаналаах бэйэп бөлөҕөт биир эт сыарата хаамы перевезнойун чэпчэкитэ 5 мөһөөх, биэһин, 6 мөһөөх биэһин болор бытта. Бэйэбит киэнэ башы ону полтушаннан ыллахпын башы маны эстэбин буллаады. Аны гынан били эрдэ хамнаһым тугум хуох ата буллаады. Онтон бу техникумга хата үлэҕэ ыланнар, ол хамнаспын барытын онно анньа турабын олох. Били эт ыллабын тугар Бу манна 3 сыл тухары бэйэм эппинэн, бэйэм расходникпынан маннык туохтаан оҕолорбун үөрэтэн таһартаатым. Ол курдук оҕолорум эмиэ билигин аты сиргэ сфера үлэлииллэр уонна бэйэбэр эмиэ үлэлэһэллэр. Кыргыттарым кэлэ бара тэтик көмөлөһөллөр. Уже бэйэбэр эмиэ үлэһитин көрдүү хатаабаппын уже кэллэр опыттаах. Улан ыыталаан кэстин бэйэлэр оҥороллор уже билэллэр. Аны туох оборудование туралларый кэпсиэххэ Бу фаршемес бу булаҕына фаршы манна мэһиттэрэбит. Бу хаҥа бу туох Намский техникум негөтүнэн бу оснащение мастерских тиэҥэ хаҥа мастерской билин туттан эрэбит. Оҥоһулла турар, ол онно хоторарыллыа. Намский техникум туохтара халбыһыыта, вареный халбыһыыта, сосиска, сарделька иин оҥоруохпут. Техникум тугунан. Бу ол ону бэйэм фаршемиһим атаак хоох атын туохха оҥорор этим. Били дьэ билигин хатаатым даҕаны билигин дьэ полностью оснащение барым. Ачча бу коптильный оһоххор уже туох баар эти барытын коптигнаан бар. Уонна тон бу оһохпутун ылыахпытыттан уже иһин суво хаҕаланыаҕыттан ити уолаттарбытыгар эмиэ били хөбүлэһэсэһэр буолахпыт. Убаһайтын хайда иччараах идиэхпитий диэн. Ону буола улуустарбын кытта ити Усукам начальнигын Владимир Ивановичы кытары Филипп Васильевичы кытары ини улусун баһылыгын Юрий Никитьевы кытары хайыһабыт. Билигин эмиэ бэлэмниир дата. 4 сыл подряд оҥороммут уолаттарбыт тириэрдэн этэҥҥэтэ тиийэн амсайа дьалар бэйэлэрин туохтара. Манна билигин бэлэмниир дьаанди. Бу оҥорордубун. Там бу вакуумный массажер дине. Анна кирин Бу убаһата бу маны маннык. уган бараммыт специятын барытын манна хайаан кэбиһэбит. Уу курдук угабыт. Холобур бэлэм коптис гынарга бэлэм гына туохтуубут. Били аһар уҥуоҕа барбатын диэн уҥуоҕун ылан кээһэбит. Дьоннор били уҥуоҕун ылбаттар буолабат да. Дьоҥҥо наһаа хайаабаккабыт эрэ олох уҥуохтааҕын ылабыт. Основной туга туманнык үчүгэй баайдык буоһан таххар. Былырыын Чурапчылартан Чурапчыларга күтүөппүн. Аны ол Чурапчыттан быраатым баар этэ, ол бырааппынан через дьону буламмын, онтон туох балтараа уһан ыллым этэ до. Ылан боруобалааммыт манна хайаан көрбүппүт, коптигынан көрбүппүт. Олох оһуобай этэ, бэккэ табыллан таххыбыта. Ол суоҕа сылдьыбыта ол бырааппыт. Ол бырааппар эмиэ туох ыытар этим. Чипсы оҥорбуппут, ол туохтан убаһа этиттэр. Чипсы оҥорон баран, маны вакуумнаан баран ыытар этим. Онно нууччалар, бииргэ улууспалар нууччалар адьах өһүлээтилэр диэбитэ диир этэ. Хомойуох иһин, билигин суохпуй. Биһирииллэр аҕай этэ. Анарааттан эмиэ ол Манна уган баран оччоҕуна? Манна уже туран тууһуубут. Бэлэм уже холобур биһи маннык рассолга маны оҥорон өтөрө буолуохна түөрт суукка сытыан наада. Онтон бу манна буоллаҕына чаас аҥаран уже бэлэм буолар. А так ол кэнниттэн кини иһин бир 12 чаас кыратык туру түһүөн наада, били специяты бэйэтигэр ылыныан наада. А так биһи убаһа этин били атын специяны тугу да буккуйбаппыт. Традиционнайынан оҥоробут. Тууһунан, уонна буруонунан дьон били эт бэйэтин амтанын таххатын курдук гына. А так бастакы ол хаҕалыйбын өссө кэпсиэхпин баҕарабын. Бу легендарный мясорубка турар. Бу улууһум баһылыга эрдэ бу Хатын Арыы нэһилиэгин баһылыга этэ буоллаа дьэ. Бастаан 18 сылга хаҕалыырбар эмиэ кэпсиибин бо. Маннык гыныахпын баҕарабын, маннык хайып. Онтон Дима эн оборудованиелааххын да диир буоллаа дьэ. Онтон пока суох ылар диибин диэбин туохха укпут киһи диибин ба. Фондтартан потолок уган баран кредит ылан хаҕылыыр инибин тугу эмэ. Хотя бы билигин тугу эрэ хаҕылыырга да туох эмэ. Миа манна биир эргэ урут кэлэн хаалбыт мясорубка баар диир буоллаа дии. Эдьиийиттэн хатан эрэ ылбыт этэ. Тугу эрэ өйдөөбүт. Ол ону ол биэрдэҕэ дии. Ыл ылаҥҥын туһан диэтэ дии. Ону эргийэ баҕайы мясорубканы ыламмын үөрүү-көтүү буолар. Миа аһаатар эрэ буолар. Кинигэ кэллим дьиэтиттэн уран таһаардаҕым дии. Ыйааннаах бай, үөрүүттэн таах кыбына таайлаардым бастабар угунум да бардаам дии. Онтон бардын да бол тигеркайки бартын ыһан баран хаттаан хамыйбытым хата Белоруссия оҥобута буолаа дьыбаларга. Беларусь трактор подшипнига, сальнига барыта оробуна хөп түбэһэр эбит. Ыһан баран бартын хамыйбытым, барыта краскалаа сиппит, хабыс саҥа ааска бэйэтэ кэлэ сылдьан манна сөҕөн барбыт. Хабыс саҥа буолбут киһи билбэт буолбут дии саһайбыта. Инньэ гынан ону Абыраан турар. Ону уже мясорубката мана туох курдук, эмиэ курдук турар. Тарас түгэнтэн тахсыаххын наада ол Оннук бу миэхэ туох курдук пуллаады бұл оҥоруктааххын диэби курдук. Көрүстэҕинэ ыйытар это. Хайа Дима, мясорубкаҕа ханна тиийдэ диэн. Ээ, звездный чааһын кэтэһэ турар диибин ана. Оннук курдук ити мясорубка оҥоһуллан бу хабыһыыларыттан төрөөн таҕыстахтара дии. Оннук кулай. Онотон сыах маннык туохтар тоһохтор бартыгар туттуллаллар да? А, бу туох горячее копчение диэн кини буоллаҕына хаамай туга диэн любой сфера бартыгар били киһи хайыыр. Горячее копчение буоллун уонна сыровялка буоллун. Сыровялка диэн били сиикэй абразия били хаппыт халбаһылар бааллар батта. Ол оннуктарына хас эмэ өр маннык киһи туруоруон сөп. Ичи чипсалы оҥорорбор эмиэ манна же хайыыбын, куурдан хатаран ылабын. Били улахан паарынан уона буһарар. Инньэ гынан туох термообработканы бардым барар туох буоллаа дьэ. Продуктан барда. Ити свининаны оҥоробун, свинья оҕоһун оҥоробун, куурусса бууттарын, плечоларын, окорочкаларын оҥоробут. Целиком кууруссаны оҥорон көрө иликпит, оннукка хайыы иликпит. Били гриль курдук баар буолар дии. Оннук хайыы иликпит. Уонна халбаһы, вареный халбаһы, сосиска, самый туох многопрофильный диэххэ сөп. Аамай туһалааҕын көрөммүн. А так атыттар эмиэ бааллар. Холодное копчение, электростатическое диэки ол биир направлениелаах буолар буолла дии. Наар били сырой өттүгэр, туох өттүгэр. Аамай бу наадалаах. Уонна арый производствоҕа наһаа кыра да буотах, наһаа улахан да буотах, кыната даҕаны иһин нормальный. Бу оһоҕол ылаарыбын үс сылы быһа кэтэспитим дакаастааммын улуустарбар. Маннык ылыахпын сөп. Маны халбыһын ол куораттаах сыхха оҥорон аҕалан астатабын ба. Маннык оҥоробун, маннык хайаан ыравын диим ба. Бэлэм тугунан специянан оҥорор дип буоллаа дьанараатах. Бэйэҥ көрөҥҥүн хатастаабыккын да? Бу маны эмиэ туохтаах республика үрдүнэн туох биллэриллибитэ. Конкурс сельхозпродукцияны диэн этэ баҕалаах. Оҥорон таһаарар, местный продукцияны оҥорон таһаарар хаһаайыстыбалары, кыракый малай предпринимательстволары өйөөн комплекснай программа диэн этэ. Эн упаковкаҕан буоллун, үөрэх буоллун, барыта критерий бөҕөлөрө даҕата, ол эн киирэҥҥин ону туоххун бартын өйөбүл короче. Ол онно 5-6 хаһаайыстыбаны көрбүттэрэ. Өссө баҕалаахтар бааллар эбит, өссө хайыахха диэн куоластаабыттар этэ. Ону куоластааннар өссө эбии 5 көрбүттэр этэ миэстэни. Ол эбэтэр 11 миэстэ баар буоллаҕа дьэ. Ол онно хаамай бүтэһигинэн балаһыанньатыгар 11-иһинэн хабыллаалабын 305 тыһыынчаны миэхэ комплекснай көмө оҥордулар. Ону үөрэ-көтө онно быырпаҕым ити тугун хайаатым, бытыылкаларын ылларбытым. Элбэх ити сертификаттарбын оҥорорбо сертификат нөрүк сыаналаах. Ити аналиһа барааһына, ону бартын ол оҥотторооһунугар хаамай больной туктаах оҕустарбын бартын хайаабытым. Оны биир ол достижением булар Копченый өттүгэр манна оҥоһуллубат атын тугунан рецептуранан оҥоһуллар гына туохха оҕуруулар туохтарынан ньымаларынан үөрэниэхпин баҕардаҕым дьэ. Ону бэйэм көрдөөн булбутум. Көрдөөн булан бараммын Биостар диэн туохха тэрилтэни буламмын. Бэйэлэрэ же специя оҥороллор, бэйэлэрэ же лабораториялаахтар, бэйэлэрэ же онно үөрэтэр туохтаахтар, туохтаах лицензиялаахтар буолабыт да. Ол олору кытта кэпсэттим, олору кытары бизнес-инкубаторбын кытары туохтастым. Мой бизнес буолла. Кинилэри кытары тиксиһиннэрдим. Ону кытта тиксиһиннэрэн бараммын үөрэҕэ обычно онору кытта уну хайааччыбыт суох дииллэр буол. Онтон ону төлөөн кэсилэр. Нигина бэйэн аҕас тыынчата. Нигина төлөллүбүтэ уонна бэйэм проездпын олорор иһиппин уйунаммын Питергэ бараммын үөрэммитим. Ол быһар бу же оһоххо буһаран үөрэтэллэр буоллаа дии. Бу оһох уже кытта мечтайдаабытым ырааттаҕа дии. Наар көрөбүн бу форумнарыгар хайдах оҥороллорун. Барыта российскай уонна киһи туохта импортнай оһох запчаһа наар барыта баар туох эрэ буоллаҕа. Миэхэ аһамай ол буоллаа. Итальянскай тугу эрэ ылбытым эбитэ буоллар, ол кэлиитэ тем более билиҥҥи санкция бирэбити эрэй бу. Оннук бары үөрэммитим, хакастаабытым уонна улууһум хайаабыта, үбүлээбитэ уонна мөлүйүөн аҥара 500 тыһыынчаны биэрбитэ. Оһохпун атылаһарбы ол эккирэтиһэн эккирэтиһэммин дьэ хайаннаҕа дьэ. Инньэ гынан оһоҕум айаннаан кэллэ, манна барыта үлэһиттэр буоламмыт бары көмөлөһөннөр эр дьоннор элбэхтик буоллаа дии. Ол дьэ көмөлөһөн бары соһон киллэрэн оннун булларан туруоран. Оннук курдук бу оһохпутугар уонна уже үөрэтэн хаҕалаатахпыт дьэ. Оҕолорбутун да үөрэтэбит, бэйэбит да үөрэнэбит, бэйэбит даҕаны били туох бөҕөтө, подопытнай бөҕөтө оҥоробут. Олоҕум почти что отуга күнүм барыта манна барар сыахха. Ото олох сылгар-соруккар олох тохтон да толлубакка барар эбиккин бытта. Аа, тон баар Бэйэн хатыын ууран ууран туран киирсэн турабыт. Буну туга диэн бүну нам улуугар манна бэйэм кэбээттэ сылдьабын. Үксүгүн диэн дэриэбинэттэн. Тугум буоллаҕына ийэм аҕам маннааҕылар ба. Аҕам аҕам Хамаҕатта, ийэм Первый хомустаах. Төрүттэрэ Таастаахтар. Хос эһээм Таастаах кулубата этэ. Хос эбээм буоллаҕына Нам улууһун бастакы мать героиня этэ. Хас да уолаттары сэриигэ баран баран икки уолаттар этэ да төннөн кэлбиттэрэ. Маны Нам улууһа барыта маны аймахтарым барыта. Полностью. Просто биһи бара Кэбээйигэ төрөттөхтөр дьонум эдэр сылдьан да көһөн бардахтара дии. Хааннар баар эбит улаата. Аранан манна өбүгэлэрим гырдылар да диибин. Ону туора хыллаах оруктаах телефоннара олар. Ол ата тугара гыныахпын анаады. Аҕам аҕата Баскарай диэн ааттанар этэ. Тан нуччалар туохтаабыттар буолар. Паскарей, Паскарей диэн ону хахалы ону переводтанан хос аат курдун хаалан хаалбыт. Билигин наоборот киһи киэн туттар. Кини кини буоллаҕына бу Хаҥаластан локомотив паромунан аҕалан бараннар манна арыынан соһон аҕалаллар. Нам улууһугар бастакы уотаки биэрбитэ эһээм. Онтон ийэм аҕата буоллаа дьэ. Ол эһээм буоллаҕына Нам улууһугар биллэр уус, көмүс оҥоһуктары, техникалары ону-маны барытын оҥорор, дьиэлэри тутар уус этэ. Эмиэ уус Кырбаһааҥкын, Бүөтүр Кырбаһааҥкын диэн аатырар эмиэ киһи буоллаа дьэ. Нам улууһугар биллибит дьоннор диэммин. Ону ол оннук же туох бэйэбэр сыал сорук турунаммын Нам улууһугар эмиэ бэйэм туох вкладпын киллэриэхтээхпин, ону диэммин дьаныһан тураммын мечтайдыыр этим. Манан уруокпун баҕарым, маны кыныахпын наада. Тону кудук бу хылбын хорукпу иһиттим диэн туохтуу өссө дальше өссө баран иһиэ. Намская диэн ол ааттаатыбыт холбоһуутун кыбыстабакка уже бэйэтин уже маҕаһыыннарга тарҕанан барыы диэн бу бэһээр тиэппитим курдук көҥүлбүтүн ыламмыт олох кынаттана сылдьабыт үөрэн-көтөн. Дмитрийгэ эҕэрдэлиибит эйигин өссө төгүл. Махтал. Улахан хас да сыллаах үлэҥ эппиэтэ хоруйа кэлбитинэн Онуттан үлэлииргэ өссө кынаттаммыккынан эҕэрдэлиибит. Онуттан ситиилэри баҕарыллар. Иннин хоту күрдьэн ис, дохсуннук, киэҥник хардыылаан истибит. Онтон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, эһэ маннык Дмитрий Аргунов курдук эр бэртэнин билэр буоллаххытына, үлэһит дьону билэр буоллаххытына, миэхэ телеграм-каналбар эр бэрдэ диэни булуҥ уонна санааларгытын суруйуҥ. Аныски биэригэ өссө диэн.